Kigamba boli abantu amezi ena agenda Nairobi manyanga engombe nerega okamwe birasibe nengombe nde neri turuligia ndiye tulia gusi ndia bwata mbele nengombe nde nerega iga ekorukuruto nakerembe ngoka mwere nere getie kurayire bunekirese kyeito ekikire ebango kakie toko katika abana bakwe barasmash na kwasi yako esenge nchengombe yetu ngote kutwalire elieme ekine chocho kwenye kama na omogane tokole moigo mogonte bigaiga mwa ndinga tikana nengombe ye ukamwe grasi yake mutika tukanye litoro nabo tokubanya mpaka 27 na omugane tie ntokora kama aliaro ekiager na njunko nyari sitore wetere bango yeito ebango ya wadere polisi engombe kurokorerie buto abantu amento kibesa tokoegwa ne county 9.8 billion umushahara na nyorete abantu bawakanu 6.8 billion kibese cyekora kwa rusiri cyatera kibillion isa aba MCA baino twabaye mishahara yabo ya 1.1 billion twatigara na 1.9 billion kibese kina cyonko bagana 45 45. Kone ngombe kurukuruto ili tukulisia tukamea kwa mbeke mo nkanyubuja gaki uso wanje kwao ebe santigaretenero nenke ege tige de stadium ekenga mugundo nganchere gaki tokonya agante Simba ngokwande 500 million daraja mbili malimogo gendoro abante bago twerwa omugaso baka agante Simba yatoroseri abangi nekire iyo ya 500 million ibo teke billion yemo edaraja gaiga nyambera ichuma ya eta nalitoa yana nekire yese contractor akaruti 350 million anyanchwa walimora baisiga no mubwate conference ye ino gali agante binga kisimba na bongo kwa kilomita na muboti kumeaninga ya Simba budget teyo kigango 350 oroseri kipara chanyanchwa gabu ekananche walimora bakato kinajino mwezi yende ngatenga yasaye ndiya mono agatwa 350 nga chiwodi ibere choka otoile 1.7 billion aliyekerwe kie daraja mbili daraja mere wende kwa flyover ngamuwonya kigati etaoni eichire nganchire para yarure mogere mate yaikire ya kwerere daraja mbili yete igore kyara ntubati bolemo eke kisisful igoro wali mwaroche atumete chingine ya kite kipime aganchirana abeke 3 billion kirosie epare ye flyover igorani omo wanja ndara muramna kasonga mo koranja tura kama mwana marago ro kitwente nse ndumala ya krito ro lito ya batre mbegu ro to ansi kolika na ro mo wanja boyo abantu bamintu manyanga aya Tagerera manyanga injene deputy party leader ya ODM Raila Noare na rute serikali ya nare serikali me ebintu byonse pi mwarode byakira ralia mugere matiga ni mmoja kumbori ya Simba ekwalenge deputy party leader ekwalenge tirera gako ile bintu bogere mu wanja gaki onyen konyora ruta asali mwake ngeta ande ndrebi ndebia
Kwa kapa bande bedinga simbarara nzina na liruwe. Binde bikorek bichiche. Na njengo te maiga nando mugabana. Majogi na chiabe abere ngaki. Ebintu bwa somene drabantu weto bigo toko. Na mote bringa lazima. Epale bali mokwenda Nairobi. Ajali kutoka gae pale ya kiroko jero mechi nyingi bube. Toka mubori ngaki gake so wanja kwawo toroseli kipara isato asege tirokere mente pare ya. Otebira abantu bae baligereye. Injenda itemba sabu wanja kwenu. Lazima tugaba ngai. Unagento cheki. Umole tayari. Yesu hoye. Kabisa. Onye tubu atenda mwamegera abantu bande mbara ya barogiga.